Hodi Ministériu Saúde nia naran, atan ha'u hakarak hato'o felisitasaun ba família hotu iha Timor laran tomak, hamutuk ho komunidade globál, hodi selebra Semana Mundiál Fó Susubeen Inan ou Kolostrum ba tinan 2025. Tema ba tinan ida-ne'e maka prioritiza no fó susubeen inan ou kolostrum. Kria sistema apoiu sustentável fó hanoin mai ita katak fó susubeen inan ou kolostrum la'ós de'it opsaun pesoál ida, maibé responsabilidade ida ne'ebé fahe no presiza kompromisu husi família, komunidades, empregus no instituisoens públikas sira. Susubeen inan ou kolostrum mak líkidu ida ne'ebé prodús husi glándula mamária inan nian hafoin partu. Susubeen inan iha substánsia oioin ne'ebé esensiál ba bebé nia kresimentu no dezenvolvimentu, hanesan proteína, okur, karboidratu, vitamina no minerál. Aleinde ne'e, susubeen inan iha antikorpu ne'ebé ajuda hametin bebé nia sistema imunidade hodi fó protesaun hasoru infesaun no moras. Fó susubeen inan kolostrum hanesan dalan ida ne'ebé efetivu liu atu proteje ita-nia oan no inan sira-nia saúde, hasa'e sira-nia sistema imunidade no hametin ligasaun emosionál ne'ebé kle'an entre inan ho oan. Ida-ne'e mós ajuda inan sira atu rekupera hafoin partu no hamenus risku ba moras oioin iha tempu oin mai. Infelizmente, ita hatene katak inan barak iha Timor-Leste hasoru difikuldade ne'ebé impede sira atu kontinua fó susubeen inan, liuliu bainhira fila ba servisu ka bainhira sira la iha apoiu no orientasaun ne'ebé loos. Tanba ne'e, Ministériu da Saúde foti asaun atu hadi'a sistema no apoiu sobre obrigatóriu fó susubeen inan nian, i servisu hamutuk ho parseiru sira, ho parte interesada sira atu implementa medidas ho xave oioin. Habelar programa apoiu fó susubeen inan iha ospitál, postu saúde no sentru komunitáriu sira, fó treinu ba parteiras, enfermeirus no profisionál saúde atu fó akonsellamentu kona-ba fó susubeen inan no apoiu emosionál ne'ebé loos. Enkoraja servisu fatin, tantu públiku no privadu, atu kria fatin ne'ebé amigavel ba fó susubeen inan, ho espasu sira ne'ebé seguru ho privadu ba inan sira. Hala'o kampaña sensibilizasaun nasionál hodi promove importánsia no benefísiu ba tempu naruk husi fó susubeen inan nian. Ami mós bolu ho respeitu ba aman, avó, famílias, líderes tradisionál, autoridade administrativu sira no lokál i órgauns relijiozu sira no foin-sa'e sira hotu atu hola parte iha movimentu ida-ne'e. Ita-boot sira-nia apoiu no komprensaun bele ajuda inan sira kontinua fó susubeen inan ba tempu naruk liután. Ida-ne'e hanesan prezente ida ne'ebé di'ak liu ne'ebé ita bele fó ba ita-nia jerasaun iha futuru. Mai ita hamriik hamutuk nu'udar sosiedade ida ne'ebé atu proteje, promove no apoiu ba susubeen inan, hahú husi ita-nia uma to'o iha ita-nia sistema saúde, komunidades no servisu fatin. Husu ba inan sira atu keta haluha fó kedas susubeen inan bainhira bebé moris. Kontinua fó de'it susubeen inan ba bebé durante fulan 6 dahuluk, no kontinua fó susubeen inan ba bebé to'o tinan 2 ka 3. Obrigada ba ita-boot nia kompromisu hodi kontinua fó susubeen inan ba ita-boot nia oan. Mai ita hotu selebra Semana Mundiál Fó Susubeen Inan nian, ho inspira katak iha nasaun Timor-Leste ida ne'ebé prósperu, saudavel no forte liu. Obrigada wa'in.